Mga oras tayo, nagdayaw iti apo ta talaga gundaway manen ket adalan tayo iti sasaw ti apo kablawan kayo kakabsat iti nagasat nga oras ken nabindisyonan nga biyag kakabsat kada kayo amin. So mataydayaw iti Dios ngayon tayo pagserserbian ket alang arot kadwaan dak manen nga adalan iti sasaw ti apo Petrogyanan tayo manen nga adalan when mo ituloy tayo kung ako mga adalan DJ serye ti adal tayo nga plug-in ito ay kat nakaturong iti connection tayo iti apo kat naadal tayo din na minsan kakabsat may papan iti no signal nga klase iti adal kat nakita tayo dito ay nga iti na spiritual nga biyag tayo mabalin in one way or another kat nagbalin nga nakapoy when kimapoy kimapsot worse kat aji ko na tayo nga awan dahil signal tayo iti na spiritual kat nakita tayo iti last nga nagkakadwa tayo nagiti duwang rason no apay nga papadasan tayo iti nakapoy nga signal iti na spiritual iti apo iti umuna nga nakita tayo ket gapo iti basod when dayto di kang runaan no apay kakabsat nga adda iti panagkapoy tayo iti na spiritual ket di signal tayo spiritually ket nakapoy sana nga basol nakita tayo di distractions nga may samot lang nga rason no apay nga mapadasan tayo iti panagkapoy, mapadasan tayong kumapsot DJ signal tayo spiritually gaputa ado dagiti distractions na mga agaw kadagiti focus tayo kangrunaan na dyan ti focus na iti apo. Now nakita tayo matlaang iti last nga kakadwa tayo nga iti solusyon dahil nga problema tayo tapno maisubli dahil napigsa nga connection napigsa nga signal tayo iti apo spiritually tit ni apo Jesus. So kasapulan tayo nga masidigken pa na talikudan ng iti basol tayo samot nga dumawat tayo iti apo nga ikan na tayo iti kabaalan tapno anyaman dagiti araramidan iti kabusor nga mag-agaw iti focus tayo ken kuana dagiti distractions iti biyag tayo ket adang napagbaligyan tayo ket DJ panagserbi tayo iti apo ket maisubli ket gyaman tayo iti apo kadaytang adal na intay nalpas ket data nga gundaway umay tayo iti maikaduang adal under daytoy nga serye tayo nga plug-in nga iti title na Stay Connected. When ano kitain tayo kakabsat saan laan nga maminsan iti panaka i-connect tayo dapat iti apo kasapulan nga tuloy tayo nga konektado ken kuana iti main text tayo itatanga gundaway ket John 15 verse 4 to 5 na kunana ditoy remain in me as I also remain in you apart from me you can do nothing. So iti main idea dito nga adult tayo kakabsat yung big idea kat daily connection with Christ produces spiritual growth. Dayjay inaldaw nga panaka i-connectar tayo iti apo kini apo Jesus ag bunga isuna iti na spiritual a panagtakkel. Do iti cellphone tayo kakabsat ket nakapo yan when kasapulan nga i-charge iti dagos na aramidan tayo ket i-charge tayo when isaksak tayo gamin uray kasano kapintas iti cellphone no saan tayo mat nga i-charge into nung malolobatan da ito saan tayo mat lang mausa isong kasapulan tayo nga i-charge now dagiti gadgets tayo kakabsat
nga ususaran tayo iti tunggal aldaw. Adangay DJ oras nga maibus DJ power na kat kasapulan tayo nga isaksak manen kasama iti na espirituan apan nagbiag adu kada tayo iti kayat na nga napigsa iti na espirituan ngem iti problema kayat tayo iti spiritual strength nga awan iti na espirituan nga connection. So kasla uno kitaan tayo kayat tayo na napigsa tayo spiritually ngem saan tayo ba't nga na-connectar spiritually iti Apo. So itata nga gundaway intay man kita dagiti sumagmamano nga wagas nga katnasken nga aramiden tayo tapno iti kastangay ket adang agtantalinait tayo lata kenkwana tapno iti kastangay ket we stay connected talaga kini Apo Hesus Kristo. Dahil first nga kahit po nga makita tayo nito ay kasapulan tayo iti agtalinaed. Gamit iti panagtalinaed kini Kristo iyag na iti piksa. Dito iti teksto tayo ko na ni Apo Hesus, remain in me. Pansinin nyo kadi kakabsat. Saan nga imbaga ni Apo Hesus nga visit me? Yeah. Saan namat nga imbaga nga remember me once a week? Timbaga na remain in me. Ti isaritang remain dito'y kakabsat kaya nasawan agtalinaed. Agtultuloy kaya na nasawan saan ka nga sumina. Amo iti may nga sa nga agbiaglaan bayat ang nakakabit iti poon. Namaputed iti sanga agin inot na ito'y amatay. Kasa tayo umat saan tayo nga dumakkel iti bukod tayo apigsa. Saan tayo nga pumigsa iti bukod tayo kabaalaan. Tipudno kakabsat apan nagdakkel iti na espirituan ket intuno ang nakakabit tayo nga agtultuloy kini Apo Hesus Kristo. Iti saludsod ita takada tayo amin na kayat kung damagan ket nakakabit tayo matlaeng kadi akanayon kini Apo Hesus Kristo. Wenno tunggal adala ang iti problema. Wenno tunggal Domingo laan. Wenno tunggal Bible study laan. Saan kuma kakabsat? Now kitaan tayo iti may kadwa nga wagas tapno iti kasta agtultuloy tayo lataan nakakonekta kini Apo Dios. Isu iti panagkararag. Wenno kararag. Now, iti kararag kakabsat ket mabalin gasgasan tayo kada tayo magbangag tayo kanayon tayo nga nangnangag katagiti nadumaduman nga preachings anya nadumaduma maten nga papastor magisursuro iti nakangagan tayo daytoy. Kahit nga ibaga kakabsat itat nga gundaway ti kararag ket saan nga religious duty daytoy ket relationship. Adu anamati iti mangususar iti kararag kas may sa prayer hotline laeng. No da problema kun tayo Apo tulungan na no iti exam dagiti agad-adan Apo ipasana no da iti krisis kun tayo Apo kasapulan ka. Nang payat kung ibaga itatanga gundaway ti pudno nga relasyon ket adda iti regular nga communication na iti Apo. Kasamat kada tayo kakabsat kasat tuloy tayo nga agserbi iti Apo. Kasapulan tayo nga agtultuloy nga makisarsarita iti Dios tayo. Babaen iti panagkarkararag. Amoyo iti kararag ket iyeg na kada tayo iti pigsa. Kunak ditoy prayer is not preparing for the greater work. Prayer is the greater work. Iti panagkararag kakabsat ket saan nga isu iti panangisagana yan iti dakkel nga obraen tayo. Gamin iti kararag kakabsat ket isu di kadakkelan nga obraen tayo. Kaya nga sawan iti kararag ket nagpatag iti biyag iti maysa nga namati. No awan iti kararag kakabsat agkapoy tayo. No saan tayo agkarkararag
saan tayo nga makapagtalinaed, wenno saan tayo magtaltalinaed iti Apo. Ket no saan tayo magtaltalinaed iti Apo, sigurado na nakapoy tayo. Ket no nakapoy tayo, nalaka na tayo laeng nga abaken iti kabuso. Nalaka tayo laeng nga aramiden dagiti ipapaaramid na dagiti sulisog, dagiti temptations nga ibiyat na kada tayo. Ngamno agkarkararag tayo, konektado tayo makanayon kan paano babaan iti kararag, sigurado kakabsat amok kan patsyak mamatiak nagbalin tayo nga nagpigsa na anak iti Apo. Iti maudi isu iti sao iti Diyos. Basic dagitoy nga ibagbagak kada kayo itata ngam nagdakkel kakabsat iti aramiden na dayto iti biyag tayo no aramiden tayo. Saan laang nga di panagtalinaed, saan laang nga di panagkarkararag, kasapulan tayo mat iti sasao iti Apo. No nakapsot iti bagi, kasapulan tayo amahan, saan ka din? No nakapo iti spirito tayo mat, kasapulan tayo iti sao iti Apo. Ado iti namati, no kitain tayo actually, they are weak spiritually. Saan nga gaputa saan nakayat ni Apo Diyos nga papigsain ida. No di kat gaputa saan da nga pakpakanen ti na espirituan abagida. No apay met nga agbasbasa tayo kadagiti post kat iti social media accounts tayo. No apay met nga agbasbasa tayo kadagiti comments, kadagiti gagayom tayo, kadagiti in-post tayo, kadagiti social media platforms tayo. Kadagiti reels, kadagiti memes nga hunada, dagiti trends niya. Basbasaan tayo dagito, kay kanta iti oras, nagado ti oras tayo nag-Facebook, nagado ti oras tayo YouTube. Iti tunggal ang daw niya, no kwentaan tayo siguro, no pag nanayunan tayo, di oras tayo, iti lasod iti may isang aldaw, nagado iti papaay tayo nga oras kadagito ngam no iti sasaw iti Apo ay agasam basit lang iti ipapaay tayo. Mula duma minutos lang iti ipapaay tayo agbasa iti Biblia. Iso nga sana nakaskas daaw kakabsat nga adu iti Kristiyano iti nalaka nga masulisog, nalaka nga mayaw-awan iti pamati, maawan iti pamati, nalaka nga subuko, arsagidlat ta, apay nakapoy iti na espirituan. Apay gamin, kurang iti na espirituan na nourishment. Kenkwana. Iso nga iti Matthew chapter 4 verse 4, kuna na ijay ni Apo Jesus nga, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Kasapulan tayo iti sao ti Apo. Iso nga agbasa tayo, adalan tayo, kanibiyag tayo na ito. Tapos napigsa tayo, akanayon. Kakabsat, tikarit iti na Kristyanuan papanagbiag ket saan ano kasano iti mangrugi. No di ket no kasano iti agtalina ed akonektado. Kasano agpray tayo, agbasa tayo iti sasao ti Apo, sumurot tayo iti Apo Jesus. Ket sadyay na dumakkel tayo iti panagpamati. Ti sekreto ket connection. No nakakabit tayo kini Apo Jesus. Umay iti panagdakkel, umay iti bigsa, ken panagbunga. Kakabsat, karitan kayo nga ron, stay connected kini Apo Yesu Kristo. Ket tapno makapagtultuloy tayo lata na nakakonect kini Apo Jesus, kasapulan tayo ti karkararan, kasapulan tayo ti basbasa ti sao ti Apo, mangibibiyag iti sao ti Apo, iti tunggal aldaw. Kadwandak nga rod, ita nga oras, tay-tay nga rod manan, kumararan. Diyos mi nga nainlangitan, Apo gyaman kami. Tayin pakitang manan, Apo, kada kami itatang agundaway. Nasaan nga umdas sa Apo, nga naamuan mi nga kasapulan, nga nakakonektar kami lataken ka. Nudikat kasapulan mi, nagtultuloy Apo Diyos, iti pannagnay ti aldaw, nga nakakonektar ken ka anyaman iti mapasama. Ket naadan may tatang agundaway
nga kasapulan mi iti kararag, kasapulan mi iti makisarsarita ken ka, umay ken ka, babaen iti panagkararag iti tunggalan daw, ken kasapulan mi dagiti sasaw. Apo, dagitoy inadan mi itatang agundaway ket basic na tabayagan nga nadadan mi dagitoy. No agbalin kami Apo Dios nga faithful nga mga ramid ka dagitoy. Sigurado ken mamati kami. Nga agbalin kami nga napigsa nga anak mo. Ken adal na itibibiyag mi iti espirituan at tuloy nga dumakel. Agyaman kami ken ka ket silyoan mi dagitoy nga sasaw Apo iti puso mi ken iti biyag mi. Ket saan tupulos nga matakaw iti kapuso. Agyaman kami kadagito iti kararag mi iti dagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Kakabsat, agyaman na kaya iti maminsan daytoy iti kabsatyo Pastor Severino Aquino, daytoy iti ang probinsyanong pastor YouTube channel. Iti maminsan ti Dios ti agngina kada kayo. Amen.